Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi macállah, yián to añárar Abu Masud báiye ekkán foto ainné añárar mujahidin báiyaindor. Toi macállah. Toi báiye, añárar mujahidin báiyainde bát hádde, fana fana dildar laházar bana bát tin hádde daházar, salon talon to dahá no zar. Te tolla hoilam de, ó báiye, ói añárar báiyaindilla, onora iftarilla bondobos goró, honó uggúa báiyainde matiyóre no aiyó, uggúa Malaysiattú uggúa bái Muhammad Salim mati aiccíl, íba baade ar honíkka mati no aiyé. Te onora báiyainde, añárar báiyaindilla endilla ekkán ador muhábbot nái báiyain. Te onora iftarilla buli ore honó uggúa báiyainde, ó, thík asé, añárare cámil goró, en hoiyóre honíkka no aiyó. Ar guruf ibá no óile, onorare oinno gurufot mare ódede cámil gora ditam báiyain. Onora honíkka to mati no aiyó hísabe ar uggúa báiyainde, báiyain, Ramzanor mare onora sodka gara goró de báiyain asó. Toi onorare to kúlasa goríyore hoiyóre aiccílam. Toi onora honíkka to cámil ói no faillá. Toi onora báiyainde bútore bútore naki cámil óiyo. Ar nizor mari táikko yián to no zanir. Ze báiyain cámil no óriya. Onora to ruzar mare incállah sodka gara goríba de, báiyain bout asó báiyain. Onora zodi fokir ógare dodde óile zodi aró 100 tán sóab fodde óile ek tiyar mare, egana guccíri dile 200 tán faiba de sóab eddur. Fokirottu aró dabol sóab egana guccíri dile bade. Tóile añárar mujahidin báiyaindilla zodi dodde óile onora 700 tán sóab faiba báiyain. Iín añárar ulama ókkole kúlasa gorí hotá hoiyóre no aiyé, boyan goríyore no aiyé, añára hodún amfor maincóttu hóbor diya kiya, iín añára gom gom moloi ókkolottu fúinni, fúniyóre Kuran hádisor mare asé, tóile añára boyan no gorí de, añárar moloi ókkolor fessá lati maijjé mane gó en hoó. Hétolla báiyain, añárar moloi ókkole añáre cáraibó en hoó moloi ókkole. Hétolla añára no hoí de. Toi onora zani fúni baade de ya, onora añárar mujahidin báiyaindilla honíkka ekkán cámil no óila báiyain, onora sóab loibolla ebbere mone no hoó dóro ni báiyain. Onora to ze zattú zeddúr hásiyot asé eddúr báiyain, hono en no, onora edún do, odún do, en hoó no foré. Onora zeddúr do, onorar yián Allaye kobul gorí loibo de. Añárar mujahidin báiyaindilla zodi onora dodde óile, dibálla sodde óile, aijjó báiyain, giya asé, wokto asé, incállah onora toiyar óibo buli ummid gorir. Toi hono báiyainde endilla dibálla arzu goródde óile, ar dibálla sodde óile, onora zodi ere gurufot no dodde óile, onora hono osubida nai, hásot goli oro onora hoi aile, onorare hoçé loi zai foredde, incállah loi zai dim. Toi incállah báiyain, endilla zodi báiyain tákodde óile dilala, incállah matiyóre aiba báiyain. Bangladecor fulic armi inor halot ki óibo de? Tói Rohingya koum inore ki buli mone gore, ki buli nafrot gore endilla? Tói halot hondilla óibo de? Ere video yián maze ekka gori fúnora. RSO sontras bole, aijjó RSO sontras gore ki? Bangladecor maze BNP sorkar iba ele Rohingya hono fura dibo na bole, ziyada ziyada fura dibo ni? Kessú buzi no farir. Yián to ze obosta cúru gorer, itara to aijjó zuban ottú no zade, RSO sontras zuban ottú no zade dahá zar. Untu asé, Mog bagi ókkol alada asé, tarar bore lekka fán gore. Untu RSO-r gode dora neta asé, tarar ma lekka fán gore asé, sora de, no dahá midiyar montu. RSO-r nam loi ere dora hole montu asé, ibare midiyar montu dahá ere, ibare RSO-r boro neta banai di félai ibare. Ei gunda ini añárar dase añárar sábolla moddi maze de gunda ini añára hoór de holi de mozin. Añárar Sataullah sábor dase zedin ham asé, ene maze eki zorurot asé buli hoiyóre hoór de, ei zoriya edin dukka diya. Ami ei gunda fulic na, fani bát háiya fulic na, dail hóra fulic, dail hóra ami ene zoriya asé edin. Toi ze bad de, itar halot hone lobo de. Einore sensani ze dekon Indiar boro solon asil, tu, tu, fain mara ham mara de Indiar police, army okkole. Ere ze falon asil einore. Ine zillam boi giyé Ruáingga kemot há há ere ine to sorom óiye. Ine Indiar border félai dena accíl. Ruáingga beggún ere senda bana bana tin Allah. Insaf bodoli óile bole. Allah cúkuriya, ó baázi ókkol, Allah cúkuriya. Allaye zane raikké dé. Arkan hoódde dec yíanolla mati boli faridde, kessú sódka háira Allar waste gorí faridde, Allar hañsé lak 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 cúkuriya baázi. Tuáñra yó báiyain ókkol cúkuriya goijjó. Ehón añára tuáñrattú nizor théngor tole meçi lagedde baázi. Aijjó mazé bout bosór tákilam. One zeddúr báiyain bidecót neillí, bekkúne zani de nizor dec, foriyar dec hoilla. Náki no? Kemor gune ek haza mager, ki goríba? Honikkáre 5 tiya no diba baázi ókkol. Zettór di faro tor Allar waste. Decót do, decót goríyaré do. Ham goríyaré do. Ítarattún dec no lagto. Ó báiyain ókkol, kemot aiccé de inottú dec no lager. Fúinno né? Ítarattú dec no lar. E tin aitта terfal tole zaga faiyé de yían beci óiye. Ítara yían tuadda baázi ókkol. Uggúa mobail, e tin aitта ekkán ek kamara gór. Mane náki no, honó sinta nai. Fua uggúa dhoóñr ór bou aner, íte hoçé táibo, añí hoçé táikkum, honó sinta nai. Buijjó né báiyain ókkol, tetala hoiddé, ze añára tuáñra bekkúne ze zettór fari ettór decót báfo, dec lagibó de, dec lagibó de. Foriyar añí aijja ar táki no faribá. 2030 furaite furaite manúic zar decót tattú zaga foribó, théngor tole meçi lagibó. Ó báiyain ókkol, gurúfor báiyain bekkúnore hoiddé, fúnibo de ítararé hoiddé. Aijjó añárar dec thík no ó. Foicá hóssa gorí honó faida nai. Mosjid madrasa loi foicá hóssa gorí honó faida nai. Nizor théngor tole meçi thík táka foribó baázi ókkol. Fúinno né? Añára aijja, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Báiyain ókkol, ekkán furan hotá hoi, naraz no óiba. Ekkán mosjid sót di no fari, uottú than diyé, sula tulaiyé, ekkán madrasa, motto firi, añára decór gura motto firi. Ekkán mosjid, ekkán mottob. Baindí de báiyain ókkol, añára fañs zon, só zon así, Allar rahámot. Duwa giyé goijjí ba. Añára hoité hámmam hoi, Ingilícor mazé leftén hoó deri. Añára Ruáingga zobanor mazé taikki hoó deri. Duiyán leftén baindí de báiyain ókkol, duiyán leftén, ekkán madrasa, ekkán mosjid. Ó baázi ókkol, 350 lak hóssa óiye. 350 lak. Buijjó né? E zobanat tiañe monga. Yíana 30 tiañ, 32 tiañ, 50 tiañ, 100 tiañ. Toi e zobanar mazé 10-15 tiañ accíl ya, e zobanat. Buijjó né? Toi yá uggúa azum it nái, ekkán toin nái, zogde gas táibo, zogde sula táibo. Tetala hoiddé baázi ókkol. Théngor tole meçi tuailé behétor óibo báiyain. Hotá beci hoi faida nai. Zar zar bote, tete, théngor tole meçi tuai giyé baázi ókkol. Zibá muúntu asé, íbare musáda goró, sáat do. E Bangladecót mosjid bañdiba, faní háiba, madrasa diba, faik diba, batti diba, iín bekkín bekar, bekkín ítara fet faledde. Fúinno né? Iín fet faledde baázi ókkol. Yá óile dekíle duiyán fúinniya. Tetala hoiddé, ó báiyain ókkol, baázi ókkol, ze zettór fari, ettór Allar waste musáda goró goi. Honó ham nái ar, honó ham nái. Asisi kure añárar dec loi no dibo, bisar báñgi dibo de. Tuáñrar dec tuáñrattú lowa foribó. Fúinno né? Hotá lamba ói zagói, bái ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.